desperté una mañana nublada y tú no estabas. Escribía una rima improvisada, ya casi que te olvidaba. La ausencia me mataba. Escribía en los mediodías y tampoco te encontraba. Una postal a que no estaba dedicada y siempre allí igual te encontraba. Te veía allí en una postal tan relajada y era mientras me decías y yo te conversaba. ¿De qué te hablo, chaval? Son pocas cosas en este mundo, de nuevo dentro nada olvido. Pregúntale a quien en estas tierras hace cuánto tiempo pasó Cupido. ¿Y qué le digo, mito? Relajado escribiendo versos por mi camino. Salgo de mi casa que se ha convertido en refugio y camerino. Estaba dedicada a los pampinos, ya sabes, chico. De barrio bajo, dedicado para todos los barrios finos. A mi socio traficante, el Rufino, Juan de Freno, que no hizo un tema y después no me pregunte por qué vino. Solo por esos trinos, eso que queda en el olvido quizás. Mañana también para entrar a mi tierra quizás me pidan visas. Sigo pidiéndoles que tomen en calma, que las cosas son pa' uno, no necesita uno ir tan deprisa. Ella empezó diciendo desabróchate la camisa y yo diciéndole quizás, porque vos ya sabes quizás. Golpeando el pie desde mi cornisa, el tiempo y las cosas que no avisan. Mañana quizás no espere, hay tiempo y tempestad en calma. El mundo ya sabe lo que nos sobra ni otra vez. Ella me dice, ya te está empezando a crecer la barba. Sentado en el sofá jugando Star Wars. Son esos tiempos donde no se puede salir a tomar ni a fumar a ningún bar. Vos sabes cómo es mi one. Telegrafía, monografía, por si no escaparía. Controlado desde el cel y ya sabes, entienden también tu monografía. Dejémonos de barbulerías, pero bueno, no se ve lo que nos controlan todavía. Me sumerjo en ese boom bag, digo adiós a las cosas que me lastiman y ya. Pero no sé por qué las atraigo como un imán. A diario vivo diciéndole todo, pam, pam, chan, chan, man. Me quedan cuarto, no son 8 millas. Fulano que camina en una calle donde ya poco brilla. Y te la dan de vivo si no te las pilla. Community brilla, solo para el aire.